Mamusgebengu. Usigebengu, umama wamagwinya, the steering Namamumunye. the steering steering sezondo commission, the state capture. I can go on. The most corrupt. The most corrupt. Yakhe Kwinana. Did you hear my question? I forgot about it. Does it really matter? Ms. Kwinana, you are a chartered accountant. You are a professional. When I make this example of this LSG Sky Chefs, is if my daughter is selling fat cakes here at home, why would I go and buy fat cakes next door? And then if I decide to go and buy fat cakes next door as a parent, am I not supposed to tell the child that I don't like your fat cakes? This is how you should do the fat cakes. Then please correct here and there and so on. So the reason why I'm saying it was irregular is because that tender should not even have happened. Why would, in fact, had that tender went on, also that would be the same with SAA Technical. We would see some aeroplanes being repaired elsewhere because we would have created a precedence for that. That's why I'm saying that that's one of the best decisions that we made. What was that about? Hayi man bhuti kaloku bendiyi-explainile into yamagwinya. Uyabona ke ngoku, hayi nawe man uyi-South African ngoku. Kaloku ndithethe as a normal person wase-South Africa. Xa ndijonge wena, that's the first thing that comes to mind. Into yokubana, okay, amagwinya, what's that story, amagwinya? Why did you have to come with the example yamagwinya? But kaloku i-example yakho has to reach oyena mntu wakha akafunda apha eSouth Africa. But ndifumanisa into yokuba it did not even reach nabaya ucinga into yokuba baclever zange bawazi lo mzekelo. Ucinga into yokuba hayi man shem i-South Africans zizawuunderstanda lo mzekelo. The next thing azi-understand, hayi man mna hayi ndiyincamile into yamagwinya ngoku, that means they will never understand. Most people bakhona bavuka amehlo ngoku xa ndiyi-breaker down on social media la ndidibene namagwinya, most people just did not get it. Exactly. Which is it's unfortunate because when you were simplifying it and you are so sure that it's a simple example. Yes, it's simple kum kangangoba ile nto ndiqonda into yokuba ngamanye amaxesha ingasekhe ndizithuke nje ii-South Africans into yoba zingayi-understand i-example that I consider it so simple. Abantu bava nje laa nto ubana the most corrupt. What can you ungazithethela luthini kwabo bantu, a simple South African esemdantsane esephilippi ekwazi njengomama ocorrupt owaba imali ye-state capture kude kuthiwe buyisa buyisa imali ye-South Africans, buyisa i-taxpayers money. What was that? Why were you on the stand at some point? Ude ubuze ke into yokokuba utheni na bangade bayithathe le mali lena kule ndawo ikuyo. Why bangade bayithathe? Utheni ndingade ndibanjwe kuthiwe buyisa le mali lena? Usekutheni? Khona ude wathi omnye wawisa i-SAA single-handedly. Uqonda into yokuba yeyi hayi mani South Africans ziyandi-overrater. Ukuthi ndingawisa a multi-billion company ndindedwa nje single-handedly. That means ukuthi the board members endandinazo ndandizibhukuqa ndiziwisa, the capable executive
ndandiyibhukuqa, kukho the auditors, kukho internal auditors, kukho external auditors, kukho forensic auditors, kukho capable executives, kukho very capable board. Then kuthiwe you single-handedly wawisa i-SAA. Hayi man, icacile into yoba i-South Africans ziyandi-overrate. No, it's how I think for me, it's how the media, media ivele yakuthatha yakuthi kulaa nto ye-corruption yase-SAA. What is this corruption, Phofu, ekuthethwa ngayo? Ndiyayibona example yamagwinya, ndazibona i-terms and conditions, but eyona nto wawuyiziselwa kwesaa stand salaa Zondo Commission yintoni? Hayi, andikayazi ke bona nje nam kukho izinto ze-SAICA, about 14 charges. You attempted to do this, wakhansilisha itender. A lot of claims have been made about me, Chair, here. Miss- A lot of claims have been made about me here, Ms. including Kwinana. you, Chair, Ms. Hoffman. Miss Kwinana, Chair. This tender was irregular. Subsequently learned that LSG Sky Chefs did sue SAA in relation to this award. Is that correct? Yes, Chair. Here. If we may. Assisted by Ms. Mshe. Kaloku u-SHFs bathi upheka kakubi. U-SHFs is 100% subsidiary of SAA. Ayalapha. Yes. Ehe. Bathi upheka kakubi. Uyaqonda? Then bathi le nto lena yopheka must go out to tender. Remember, ku-SHFs was specifically formed to offer catering services to SAA. That was the strategy. Now, bathi u-SHFs, after ixesha lide, many years, bathi u-SHFs upheka kakubi. Uyayibona? So ke ngoku xa u-SHFs epheka kakubi, bathi le nto lena bayirhubuluzisa uba it must go out to tender, and ibe yi-85 million itender yakhona, and yi-100 million eqala kwibhodi eyebhodini. So u-85, Isezantsi kuna Isezantsi. ihandlishwa yi-management, not nini. yes. Oh wow. Okay. Yes. Now ke ngoku ihambe. Now thina siye eParliament siyazihambela nje ke phofu ngezinto ze-SAA ezingadibenanga no-SHFs. Kanti caba kukho umuntu wase-SAA oxelele some members zaseParliament ukuthi yey, there is this thing that is going to happen. Now siyabuzwa eParliament baye wethu, yintoni into ebangela uba nibe nizawunika ikhampani yaseGermany nakhona ikhampani eyi-rival ye-SAA, i-Lufthansa, because u-Sky Chefs is a Lufthansa catering company. Why nizawunika? Sothuke ke ngoku. Hey, bekhona si-enquiry-shayo. Oh, Le nto yenzeka aniyiboni nina, anikho aware because ayikho kwinantsika yenu. ayikho kwirada yethu. I-below you. Yes. So irhubuluzisiwe phaa ingazanga kuni. Kufuneka niyozidikela nene-information. Azange sizidikele nozidikela seva phaya eParliament sesibuzwa ukuthi Ningayazi sawuke- ngoba hayi bo. Ewe. Now ke ngoku sifowune sithi how far is this, kuthiwe i-award seyenziwe but ileta ayikathunyelwa. Uyaqonda? Then kube khona sitshekishayo ukuba kwenzeke kanjani, siyijike laa nto siyibhodi. Okay. Uyaqonda? Sithi xa ke ngoku indawo oqala yayisi-strategy esiya. What has changed ngoku ukuthi u-SAA makaphekelwe outside? Uyaqonda? What has changed? Then siyijike la award because kakade leta ayikathunyelwa.
Guess what they did? Bakhawulezisa barhubuluzisa laa leta bayithumela besenzela into yokokuba uSky Chefs aclaim idamage. We may. Assisted by Ms. Mshe. Ms. Kwinana, you keep making references to the fact that they were assisted by Ms. Mshe. When you say assisted by Ms. Mshe, do you realize that what you would be saying is that Ms. Mshe may have acted in a manner that might be seen as unacceptable because she was the acting CEO of SAA. You are saying she was assisting somebody to sue SAA. Kuthiwe i-award seyenziwe but ileta ayikathunyelwa, uyaqonda? Then kube khona sitshekishayo ukuba kwenzeke kanjani, kwenzeke kanjani, kwenzeke kanjani. Siyijike laa nto, siyibhodi la award because kakade ileta ayikathunyelwa. Guess what they did? Bakhawulezisa barhubuluzisa laa leta bayithumela besenzela into yokokuba uSky Chefs aclaim idamage. You realize that? Yes, Chair. Now, why would you say such a thing when you have no facts to base that on? Why would you say such a thing about somebody when you don't have facts? Is that the type of person you are? You can just say somebody assisted somebody, put them in a bad light when you don't have facts in a public platform. I'm saying most probable, Chair. So what is this corruption ekuthethwa ngayo? Kaloku buza kubo uba what is this corruption? Why were you never listened to? Yazi ndiyazibuza. Sentsho kutheni ungazange umanyelwe because Hayi wethu. no one, even lamlungu, sentsho no one, it doesn't look like anyone was willing to listen to you. Hayi kaloku laa nto leya yabona iqala kwezi cracks nakwezi yantlukwano, so to say, ye-ANC kuthiwe hayi ngu-ANC lowa but ubekwe kwicala elithile, whether ukwelaa cala or not. Uba ubekwe kwelaa cala, then no one will listen to you because you belong to kwelaa cala ubekwe kulo. So basically into yalapha eSouth Africa injalo, including ne-judiciary ke shem, unfortunately. In this case, only me, I can be frank and say you were also politically associated with, not that you're a member of anything, but ukibekwe ngebrush eyayikibekwa kuyo the former president. Kuba wayengafunwa, then ke ngoku waba collateral damage kuyo yonke loo nto nawe. And to this day, a normal South African has no idea into yokubana yonke laa nto kwakungafunwa kwawena. But shame, xa ubuza nje a normal South African ba, ukhwelana yayiphi le corruption wa-involved kuyo? You wakhe mani. Watya imali ukhwinana. Yimalini le mali? Abanye abantu abayazi. Kanye kuthiwe watya i-4.3 million. Kutheni kungathiwa ngena etrongweni nge-4.3 million uthi ogqiba okanye ubuyise loo 4.3 million? So Sentsho, is there a figure ekuthiwa uyityile? Ikhona kaloku i-4.3 million. Yeyiphi yona? I-4.3 million kaloku kukho uVuyo Nzeku owaye investe in my forex trading company after I left the SAA. After I left the SAA. Hence, it is also not, it cannot be part of the failure to disclose because uVuyo Nzeku was a board member of Swissport.
uSwissport was Ezinantsi doing business. subsidiaries zakwa. Oh no, uSwissport is one of the suppliers ze-SAA. So yes, Uyabona yes, ezaa yes. steps. Yes, yes. Nyuka ngazo ya nebhasi. Oh, the- ndizama ucinga ke ngoku, how is that? You had a private business with another business person or a board member of No, the he was oil board member of the Of a Swiss- supplier. of a supplier ye-SAA. Yes, but still la mali wa investa kuyo uvuyo esithi uyifuna ngexesha elithile imali ethile. He invested after I left the SAA. But izothi gqi ke ngoku iye yavela yathi vumbu nayo. Yes, kwathiwa nditye i-4.3. Now nale 4.3 asiyo 4.3 yase-SAA. Yi-4.3 kavuyo. And uvuyo uinveste ndingekho ye-SAA. If bendise-SAA bekungathiwa don't invest, bekuzawuthiwa disclose. Oh, so that's another failure to disclose. But still, Kuba it looks like he's supplier. no, yebo yena siyi-supplier kakade, rightly so. Ewe. But ipolicy ithi disclosure if kukho i-document elapha phambi kwakho. Ayithi don't do business with Vuyo. It's saying disclose. But now in my case, because ndandimkile SAA, there was no way that I would go to SAA and do disclosure because I have no obligation after ndimkile SAA. Ngezi xesha ulapha kwa-SAA Uvuyo le transaction. le transaction ayenzekanga mna ndise-SAA. Yenzeke ndimkile SAA. Wow. Hayi, but ke thina to a normal South African sikwazi ungulaa mama une-millions. Une-millions ze-taxpayers. Izifuna ngokwezo millions. Utye imali yakwa-SAA and nam ndiyazibuza ubana kutheni u-SIU engadaze azokuthimbela kwathini ngalaa ndlela beqhela ukwenza ngayo baqokelela imali zabo. Ihambe iphelele phofu loo case. If there Hayi, is. andithi kaloku ndikhe ndabona kwenye report. They do recover. They do recover if nyani there is grounds or the reason yokokuthi imali ityiwe. There were also other companies where u-SAA recovered imali from whoever, especially these big companies. Uyaqonda? But mna akuzange ndifikelwe zi-summons apha ezithi bhatala i-4.3 million yase-SAA. Because there are no grounds. Exactly. Wow. Bendingazubuza nangaloo nto ke eyona nto bezawuthetha ngayo, it is the latest. I think March uvele eTV-ni again, hayibo mama usigebengu. Seyintoni ngoku wavele eTV-ni kuthiwa ezindabeni everywhere, extortionist, inciting violence, taxi violence. Unazi itaxi theft. Malicious damage to property. So you're for taxi violence, theft, damage to Taxi violence is pointing at firearm. I-charge ithi pointing at firearm. And then ke ngoku kubekho ke ngoku u-spokesperson wamapolisa. Then ke ngoku yena uthi ukubanjwa kwami has resulted in an end in reign of terror ye-taxi violence. But i-charge yona eyayivele apha eRandburg ngondivele eRandburg wrongfully so kwi-court that does not have jurisdiction. There were 4 charges. Yayingu-theft, ingu-pointing at firearm,
malicious damage to property and extortion. I don't think iyabuzwa lo mbuzo ndizawubuza ubana are they true? What are these charges? What do they have to do with you? Yeyiphi oyiqondayo ubana hayi ke le mhlawumbi it makes sense There is not a single one. out of the Well- 4 charges? Out of the 4 charges, there is not a single one a true. The reason why in the city, out of the 4 charges, there's not a single one a true is because siqale nge-theft. Nanamhlanje ke andikayifumani document etshoyo ethi hayi wena ube into ethile, that's why wawubanjwa apha ngu-NIU, ube into ethile. Andikayifumani document, ndihleli apha andikayazi ukuthi kahle kahle ndebantoni. And then uye kwi-extortion, I don't know ukuthi ndandi-extorte bani. I can only speculate ukuthi kwi-extortion. I want to go there. Ndifuna uya apho very slowly because okokuqala masithi zonke ezi charges zenzeka ungumntu obased eGauteng kodwa unomzi ose-Eastern Cape. Take me through the whole charges, laa nto ithi zezaseMonti and why kwenzeka ntoni phaa eMonti, ntoni idibanisa neMonti? eMonti kaloku we had a farm that was illegally occupied Oh, by about 125 families. 125 families. So imagine ngabantu abahlala phaa, yithi an average of 4 members per family ahlala phaa illegally. so unefama eseMonti ne njengoba ulapha eGauteng nje wena efameni yakho uthi vumbu ngenye imini uthi qinje ngenye imini xa ufika kukho abantu abanemizi nabantwana nee-families konekwe iwashing. You saying about 100 kulayitwe kuthe qashi. Xa ufika ebusuku phaa kukho illegal electricity connections, emhlabeni wakho? ufike kukho amanzi, illegal water connections. Ha, Zonke ezaa zinto eziya umasipala akathi ngu-illegal occupier lo, ufaka i-charge kuwe, i-rates. i-penalty kwi-rates account yakho. Because kaloku ngumhlaba wakho lowa. Yes. So wena uzothi gqi ngenye imini ubona sekukho abantu kwakho Okay. basically. Now Funeka ke wenza ngoku aplayishele i-eviction. Ndayifumana ke i-eviction order ndayi-aplayishela 2018. Ndayifumana 2020. okay. Oh, so ufike kukho abantu emhlabeni wakho wa-aplayishela uba mabagxothwe yicourt, icourt yayi-approva loo nto. U-aplayishe ngo-2018, ngo-2020 kwathiwa bagxotha abantu. Kwenzeka ntoni afterwards? 2020 waya usheriff eyokhwaza phaa according to the order abaphuma abantu. Usheriff went there 5 times from 2020 to 2024. 5 times. Ha, Abantu abaphuma. emhlabeni wakho. Wena uthini sentsho kukwakho kaloku ngumhlaba wakho Mna xa ekugqibeleni. ndiye phaya ndiyothi ebethu nani kumhlaba wam lo, bayandileqa bandinike 5 minutes. Bandinike 5 minutes ukuthi phuma Uphuma emhlabeni sikunika kabani? 5 minutes. Ugxothwa ngabantu abalapha abadlovileyo emhlabeni wakho bayagxotha. Hayibo. Kakuhle. Phofu icourt ikunikile i-eviction order. I-eviction order ithi usheriff assisted by South African Police Service. Aba babezondilanda apha kwam, uSouth African Police Service eyondivalela for into yokokuba ndigxothe abantu efameni yam. Hayi mama, khawume. Ndine-eviction order. Kuthe ngathi ubalisa intsomi nje yinto luyithethayo. Ndiyakuva ne, but it's not making sense. Number 1, ugxothwa ngabantu emhlabeni wakho. Yes. Abantu
illegal occupants bagxotha emhlabeni wakho uhambe phofu sewuyile ecourt ndiyafumana ne-court order. wafumana i-court order ethi bagxothe xa ufika bayakuleqa ubaphuma emhlabeni wakho Bandinika i-5 minutes. bakunike Basifuna 5 uphuma minutes uphele apha. phuma uphele apha kwakho then wena ke ngoku uzobanjwa xa kutheni ngamapolisa Ndithi bathi xa begqibondileqa bandisecourt bathi ndiyabaharasa ndiyabathreatenisha ndidungadunga uxolo lwabo and put their children in trauma. That is when I appointed i-services zika-GABS ukuthi xa ndiyefama I can't go there because bayatsho bathi siza kubona wena uzodibana nee-ancestors zakho kungekudalanga ha because that's a siza threat kubulala. mos. Of course. I was So these threatened. people threaten you in your own land Yes. and you cannot get awukwazi uza emhlabeni wakho bayakugxotha In fact ke phaa kulaa farm kwezaa fama zise-Cove Ridge there are people who are in the same situation as I am abathreatenishwayo xa besiya emhlabeni wabo. by illegal invaders And abanye bane-eviction orders ezinga-implementekiyo because usheriff uyaya phaya khwaza athi ogqiba bangamhoyi nomoya. now you're saying to me 2012 the order was granted by the court isithi 2020 isithi gxotha abantu kwakho ne fast forward it's 4 years later the sheriff keeps ezama ubakhupha ebakhwaza abafuna uphuma what then what happens ngo-2024 ke ngoku Kaloku ngoku usheriff amapolisa are not coming to the party. I-Buffalo City is not coming to the party. Abantu who are cited there. Usheriff ngamapolisa ku-Buffalo City bonke they are not coming to the party. uzimele ngenxa elangeni Izimele ngenxa yelangeni. Then that's when I decided to appoint private security. Because kaloku ngoku ilife Umhlaba yam wakho is in danger. uthathiwe? Uthathiwe. Hayi Shem, uthathiwe finish. yebethuni comfortably so abantu bafika emhlabeni wakho bawuthatha baya bakha bakhe izinto ezintle gqithi including i-double stories. ha they come to your land they steal your land from you they build houses and they threaten you when they know uba ngumhlaba wakho Hayi bayayazi batsho uba into yoba ngumhlaba wakho lo is not in dispute. Batsho bayayazi. they acknowledge abanangxaki loo nto uba hayi siyawazi wona umhlaba ngowakho but asinaxesha laloo nto so the police the Buffalo City and the sheriff have a responsibility to kick those people out but what happens Abenza nto kaloku. Nanku usheriff ndisithi uye 5 times phaa abaphuma. wathini ke what did you do Yile nto kaloku ndaqonda uba let me get i-private security because I can no longer rely on amapolisa xa i-order was awarded in 2020, 2021, 22, 23, 24, nothing is happening. so mna ndizothi come across the headline ngeli xesha wena u-arrested for as extortion ndiyazibuza ubana okay from and I know she is a professional she is an accountant ufike njani eziteksini ufike njani ko-extortion this is just not making sense and to this day a normal South African ukwazi as an extortionist a corrupt extortionist all these things that you've been painted as why are they calling you an extortionist Nandicinga as I said anayo into i-charge sheet apho kuzawuthiwa this is what you did to extort abantu. But the reason why is because as our illegal occupiers took me to court
bandisa e-criminal court, bandisa e-high court, civil court. Besithi ndiyaba-extorta because ndathi ke uba ke aniphumi whilst you are still looking for accommodation nanirente kapha kwam. Ndathi 2,000 abaphendula. Ndafaka uGebs security ndabiya. That was the first time I was able to fence because ndine-security endijongileyo eli xesha kubiywayo. So then ndavala egeyithini. Ndathi wonke umuntu 2,000. So uvala ubiyela wonke umhlaba wakho nabantu abangaphakathi aba bakhe i-double story houses. Then ndathi wonke umuntu 2,000 abaphendula. Ndafaka i-security ndavala egeyithini. Kwakhona bathi bacela sithethe. That was our very first meeting nabo. Efunwe ngabo. Then banegotiate ukuthi hayi i-2,000 abazukwazi bacela ubhatala i-1,000 per stand. Savumelana. Sathi from August. Bathi because August selephelile ngoku. Bacela uAugust bambhatale ngoSeptember. uSeptember bambhatale ngoOctober njalo njalo. Then savumelana. Abanye nyani babhatala 1,000 rand every month. Yeah. Abanye ababhatala. Abanye ngaba ke baya ecourt bayothi mna ndifuna 1,000 rand ndiya-extorta. Yes, so incinga ke uba i-extortion ke yangena. Extortion, this sounds to me like something you negotiated. Buthi wena ufuna 2,000. Bathi bona we can afford 1,000 rand. Yes. The reason yoba ufune le mali yintoni? Into yokuthi kaloku this is my land. I'm paying rates up and ndawuthenga la mhlaba zange ndiwuphiwe. And they have banombane banamanzi illegally. Abayi-connecte illegally. So mna ngeza illegal connections ndiyacharge. Yo. So fast forward, now use-court, umangalelwe, kodwa this is crazy. I mean uMantyi uthini, ibe nguMantyi lo kunikeza i-order yoba gxotha aba bantu. Ngoku ubuya aba bantu bekuthiwa mabagxothwe. Babuya koMantyi bathi athi ndidunga-dunga uxolo lwabo pha. I am threatening them. Ndiyaba-extorta. Kufuneka ndisuse uGebs phaya. Abantwana babo abantwana babo bayayoyika i-armed security. Mandikhuphe la armed security phaya bona they want their peace. I'm disturbing their peace. I-court yabavumela into yokuthi they must mabafake ezi complaints whereas they are in contempt of court. Because bona ba already kuthiwe mabaphume abaphumi. Yes. That is contempt. That is the definition of contempt. Ngoku babuyela back to court. Bathi lo muntu ubuthe makasigxothe apha. Uyasigxotha ngenyani. Hayi man, ifilm yintoni lendi? Man, why does this sound so ridiculous? But I'm trying to make sense of it and it's uyibeka kakuhle. Lo muntu i-court ithe bagxothe. Ndabagxotha. Aba bantu ngoku ndibagxothayo bayafika e-court bathi uyasigxotha. And then ke ngoku I want you to get to the part where you get arrested because that's where it got our attention. Now kuziwa kwakho you are peacefully at your house, then next thing kwenzeka ntoni ngale mini ubanjwa ngayo? Yayi ngala mini ndibanjwa ngayo kaloku bandifowunela bathi mandenze statement kukho lento yale fama what is happening. Ndithi ke mna ke okay
bathi singeza uwe for uzothatha istatement. Ndathi Okay. okay, no, that's fine. Then bafuna ukuza on Thursday. Ndathi no, Thursday andizukwazi ukubiza igqwetha lam. I need to call my lawyer xa ndiza kwenza istatement. Ndalibiza igqwetha lam Monday, bathi bayafika ngo-10. Yes, yes. Ndalibiza igqwetha lam lakhona. Bafika ngo-10, bafika u-10 wabetha, 10:10. Ndiyabafowunela, are you getting lost? I know, see, we are on our way. Nansi location. Or then bathi bazafika ngo-11. U-11 abetha bafike. Ndithi hayi man, in case you are getting lost, nansi location. Bathumelele location. Then bafika ke ultimately ngoma-10 to 12. Okay. Now mna ndiprepherishe itafile ke phaya ezantsi ke ndibenzele nekopi yezi cases andithi bandise ku-civil nase-criminal ii-illegal occupiers. So ndibaphathele ke nezi cases zethu, ndibaphathele nento yokokuba le yasemantyi ivaliwe. Umantyi uthe they must pay me 70,000 per month. There's no harassment apha. If ndiyabaharasa emhlabeni wam, theni bengaphumi? Hayi, mami, no, we cannot rush past that. Are you saying to me, after baye kuMantyi bakusa court, court ruled in your favor? Yeah. Uthini uMantyi? No, I want you to take me through nise court makumangalele. What happens on that day? How did the judgment get delivered? Uthini uMantyi? Ziyi-2 ke mandixelele ngaligqityiweyo ye-criminal. Yes, Criminal case apho bathi ndiyabaharasa, ndiyabathreatenisha, ndiya-extorta. 3. Now ke ngoku uMantyi ke ngoku uyalixoxa elityala uba why are you harassing them? Why do you want money? Ndiyamxelela ukuthi this is what happened. Yonke le nto yokuthi ndaba ne-eviction order kwathi yonke laa nto. Now athi ke uMantyi batsho ke nabo ukuthi hayi ukhwinana siyafuna umbhatala i-50,000, that is what we can afford, but ukhwinana ufuna i-100,000. Athi ke uMantyi, oh, that means there is an understanding here, but into eningavani ngayo yi-amount yemali. Sithi ke thina ke athi hayi man khwinana khawehle. Athi kwaba hayi man kaloku occupiers khaninyuke. Saphendelela kwi-agreement ka-70,000. Oh. Wathi ke uMantyi 70,000 nizayibhatala nini? Hayi sizayibhatala by the 10th of February. Okay. Then wathi kuMantyi nge-12th of February funeka nilapha. Ndizawubuza nje umbuzo oyi-1, Khwinana uyifumene imali yakho? Ndibuze kuni uba niyibhatele imali yenu, imali kaKhwinana qha. Xa kufikwa ngalaa 12th of February sifika uMantyi ulugcwabevu ngumsila. U-angry uMantyi. uMantyi uneqwebu elisuka kubhosi wakhe, ii-illegal occupiers zithi laa Mantyi into ebangela uba arule in my favor yinto yokuthi mna ndiyazana noMantyi, uMantyi ndimbrayibhile. That's why. Now imagine i-profession yomntu, i-career yakhe. Uyazana ke noMantyi? Mazela, in fact andikalazi negama lakhe even today. Zithi illegal occupiers mna ndimbrayibhile uMantyi. uMantyi ke wathi le case ke has been postponed to idate ethile, izawuqhutywa by another magistrate. Ha. Yaphela ke waphuma. Wavile waphuma kuyo uMantyi? Waphuma uMantyi, sabuyela ngenye idate. Seyingomnye uMantyi. Seyingomnye uMantyi. Wathi laa Mantyi naye andimazi nomazi ithunga phezulu. Wathi laa Mantyi lo ndandingayazi, wathi yabona ke nam ke nizawundibhalela ixwebu, ndililindele nelam ixwebu. Ixwebhu zezi complaints ziya. Kuba I am not going to say umhlaba ayingokaKhwinana.
because umhlaba uprova nge-title deed and nani mos nitsho into yokokuba i-ownership is not in dispute. So andizukwazi into yokokuba ndithi umhlaba ayingokakhwinana. Nelam ixwebhu ndililindele. Uyabaxelela into yokokuba nokuba ngomphi umantyi nawubagqiba bonke abamantyi balapha because we are reading from the same legal script. Ukubana umhlaba lona wona ayizutshintsha into okubana ngokakhwinana and you are here illegally and you have agreed to pay this amount. Yes. Batsho phambi komantyi kukho nee-records Exactly. ze-court into okubana bekuvunyelwene ukuba nizawubhatala this much but now xa kufuneka nibhatele yho. Wathi ogqiba umantyi wathi ndithi ke le case lena ndiyayimisa xa niphinda nibuya ndibuza the same question ibibuzwe ngulaa mantyi nithethe ngaye benimbhalela ixwebhu. I-question yam izawuthi khwinani ubhatele na i-70,000 yakho. Yimani imedia I can shake mama between me and you. Xa ke ngokuthi nasizifundela emaphepheni kutheni singayiva le version? Okokuqala thina abantu abayazi into yokubana lonke eli xesha utshutshiselwa umhlaba wakho. That is your land. It's not even in question. Aba bantu ba illegally occupying the land batsho ewe hayi ngumhlaba wakhe. Kutsho bona. That Nawe is not in une-title deed dispute. to prove. I-court is saying umhlaba ngokakwinana and when the only thing that you want because there are connections zombane, there is amanzi uthi mababhatale i-rent because ayingowabo la mhlaba ngumhlaba wakho funeka ubhatele umasipala. That is why you being uquqiswa e-court. Then where is the matter now? It's now September. Then yaphela ke le ye-criminal yelo xesha. Okay. Isekhona ke ngoku i-civil. I-civil matter enazo exactly the same things ezi babezikhalazela harassment njalo njalo yonke laa nto ne-extortion. I-civil matter isaqhubekeka. Uthe ke ngoku kusaqhubekeka i-civil matter qha lena i-case ruled in my favor. Uthe kusaqhubekeka i-civil matter tyulukutu NIU